السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي افتتح أشهر العام بشهره المحرم وجمله بيوم عاشوراء المعظم المشهور فضله في الجاهلية والإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنام وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الختام. أما بعد. Sè sanget dhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâna para masayikh, para kiyai, para pejabat pemerintah, para asatidz, para seppo, ru'asa Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Wa akhussu bidzikri, salèrana sè molja Raden Kiai Al-Haj Abdul Latif Amin Imron, Bupati Bangkalan sè ampon lastarè aparèng taujihat irsyadat dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè sanget dhân kaulâ hormatè. Kiai Haji Makki Nasir, Ketua Tanfidziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Bangkalan, sareng sadhâjâ jajaran, hadir juga bersama-sama kita Sekretaris PCNU Bangkalan, Kiai Abdul Jalil. Salèrana sè molja Ru'asa Syuriyah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Geger sè hadir bâdâ è malem samangkèn, Kiai Mudzakkir bân sadhâjâna para Ru'asa Syuriyah, Ketua Tanfidziyah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Geger, Kiai Al-Haj Mujib Hasan, sareng sadhâjâna jajaran sè sanget dhân kaulâ hormatè. Sadhâjâna keluarga besar Jam'iyah Nahdlatul Ulama, otamana sè bâdâ neng è Lerpa'. Lerpa' nè dhisa napa dhuko? Dhisa, ghi. Dhâri pengurus Ranting Lerpa'. Sadhâjâ panitia penyelenggara Lerpa' Bersolawat. Ler-kèlèran sambi mappa'. Ta' loppa dâ' ka guru kita, Kiai Al-Haj Karor Askhol, sareng Solu Community. Sè ghi' karè kabellâ malolo ghi' ta' dâteng nèka. Can ghulâ sangghu pon bâdâ ka'anto, ternyata tadâ', burung sè asalawatanna. Tapè salawatan sè ta' osa tabbhuwân, marè. Sadhâjâna para rabu, para hadir, muslimin, muslimat, mustami'in, mustami'at, nahdhiyin, nahdhiyat. Sadhâjâna moghâ'â salalu èrahmatè, èberkatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngatorè pojhi sokkor ka ajunan Allah. Shalawat bân salam moghâ-moghâ kaator dâ' baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ kaluwarga, sahabat bân sadhâjâ ommatta sè salalu atoro' syarè'attèpon. Moghâ'â kaulâ bân panjhennengngan ghi' parèng kasempadhân tapangghi nèngalè salèrana Rasulillah, ghu'-lagghu' bâdâ sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madâ' sè amin? Sè ta' amin, du'aaghi dhâr apolong bân Ma' Lampir. Terro ta' terro apolong sareng Kanjeng Nabi? Apolong è kamma? Kèra-kèra maso' sowarghâ? Pakompak, nah, Allahumma. Allahumma. Mon amin ngarodhu', kèng potongan kadhâ' bânnya' ta' patè ngennèng. Mandhâr è sowarghâ kabbhi. Allahumma. Allahumma. Para tarètan sè sanget dhân kaulâ amolja'aghi. Pertama, dhân kaulâ marasa bangga, aromasa bhunga, è malem samangkèn kita bersama-sama memperingati tahun baru Hijriah, taon 1442, sè luar biasa èlaksana'aghi è malem samangkèn dalam kemasan Lailatul Ijtima' Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sekaligus memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sè kapèng 75. Mon ètengghu dhâri tema besarnya Lerpa' Bersolawat, maka kegiatan nèka adalah kegiatan Nahdlatul Ulama tingkat ranting, tingkat dhisa. Tapè antusiasme sè hadir, alhamdulillah, sanget luar biasa. Sampè' nèka ta' cokop, sampè' nyebbrâng jhâlân. Nèka para tarètan anandhâ'aghi jhâ' kaulâ bân panjhennengngan bisa ngemotèn, bisa ngaregghâin, bisa ngapresiasi, bisa kaangghuy areng-sareng merefleksikan sèttong pergantian taon sè lakar lahir dhâri rahim Islam itu sendiri. Karna samangkèn, kaulâ bân panjhennengngan mon ngolatèn, bânnya' ommat Islam neng Indonesia atau di belahan negara Muslim lainnya, kadhâng-kadhâng ta' patè èjhâb andi'in dhibi', leburan andi'in orèng la. Kaulâ pernah hadir acara memperingati tahun baru Hijriah è salah satu sekolah terkemuka bâdâ è Sorbhâjâ. Bi' kaulâ ètanya'aghi siswa sè hadir, nèka pon tingkat SLTA, èsoro nyebbhut nyama-nyama bulân sè bâdâ neng taon Hijriyah, alhamdulillah, tadâ' sè ghenna', adâ' sè apal. Coba mon ètanya'aghi nyama-nyama bulân neng è taon Masehi, ta' osa sampè' asakola tingkat SLTA, ghi' neng PAUD, ghi' neng TK la apal. Dhing ètanya'aghi andi'in dhibi', bânnya' sè ta' apal. Sanèka jhughân suasana pergantian taon, ta' padâ semangat, ghironna è dâlem memperingati dan merefleksikan leburan andi'in orèng laèn katèmbhâng andi'in. Tapè mon orèng Lerpa' ètengghu dhâri semangat, suasana semarak malem mangkèn, insyaallah apal andi'in dhibi' tèmbhâng dhin rèng laèn. Ghi napa èngghi? Mangkèn bulân napa nèka nyamana? Sapa ngoca' sora, ro? Bulân napa mangkèn? Marè Muharram napa? Sofarul, tadâ' tao terrosanna. Sofarul Khair. Marè Sofar napa? Mandiwel? Napa? Rabiul Awal. Marè Rabiul Awal? Rabiul Tsani. Can rèng Madhurâna napa? Rasol. Marè Rabiul Tsani? Jumadal Ula. Marè Jumadal Ula? Tsaniyah. Marè ghânèka bulân Rejjeb, marè Rejjeb. Bâ ma' rebbhâ. Marè Rejjeb napa? Rebbhâ èkowa. Marè Sya'ban? Ramadan. Marè Ramadan. Nah, komat la, takèpè' èko. Dzul. Anapa ma' sanèka para tarètan? Karna ibâdâ kaulâ bân panjhennengngan sè bâdâ kaètanna kalabân bâkto, sè bâdâ kaètanna kalabân arè, sè bâdâ kaètanna kalabân tangghâl, anèka sè dhâddhi patho'an èngghi ka'dinto noro' bitongan Qamariyah bânnè Syamsiyah, èngghi panèka bâdâ è bulân-bulân sè neng è taon Hijri. È ka'emma bâdâ pasa sunnat 17 Agustus, bâdâ? Pasa sunnat 10 September, bâdâ? Sobung. Bâdâ è bulân Muharram. Bâdâ tangghâl 9, nyamana napa? Hah? La tadâ' sè ongo. È bulân Muharram bâdâ tangghâl 9, nyamana napa? Tasu'a. Bâdâ tangghâl 10, nyamana napa? Asyura. Marè Muharram, bulân Safar, bulân Rabiul Awal. È bulân Rabiul Awal bâdâ napa? Bâdâ Maulid Nabi. È bulân Rejjeb bâdâ napa? Isra Mi'raj. È bulân Ramadan bâdâ napa? Pasa. È bulân Dzulhijjah bâdâ napa? Dhâddhi sè bâdâ kaètanna kalabân ibadah nèka cantolna neng è bulân-bulân sè bâdâ è taon Hijriyah. Mangkana kaulâ sampèyan nèka makè nyebbhut nyamana sala, ta' ponapa kor tao kakennengnganna. Paham? Kor tao kakennengnganna makè nyebbhuddhâ sala, anèka dâpa'. Apal ka ka'anto, jhâ' neng lèrpa' neng è ka'anto, kèng nyebbhuddhâ sala, entara dâ' emma, lèrpo'. Nyebbhuddhâ sala, tapè tao kakennengnganna, dâpa' napa enten? Nyebbhuddhâ ta' teppa', kennengnganna iyâ ta' tao, nèka ta' kèra dâpa'. Atanya ka orèng posang sè ajâwâbbhâ. Nèka kodhu ngartè. Samangkèn nèka mon bâdâ orèng Islam andi' ana', nyamana ana' ètoro'aghina ka bulân, sè bânnya' kèra-kèra è taon Masehi napa Hijriyah? Masehi napa Hijriyah? Masehi, laèr Januari, Januar Firdaus. Nyaman ghi' campo'na. Laèr Februari, Febri Damayanti. Laèr bulân Maret, Marto. Laèr bulân Juli, Julianti. Laèr bulân Agustus ènyamaè, ghânèka sè palèng bânnya'. Parsoalanna sampèyan bânnè kèng ta' ollè aghâbây nyamana ana' ngangghuy nyamana bulân. Kèng panjhennengngan sè kodhu ngartè, nyama-nyama bulân sè bâdâ neng è taon Masehi nèka èkala' dâri nyama-nyamana pastor bân pendeta. Juli, Julius. Agustus dâri Agustinus. Nèka nyama-nyamana pastor bân nyama-nyamana pendeta. Ma' èghâbây nyamana rèng Islam bân rèng lèrpa' karna ta' patè ngartè. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan terro nyantolaghina nyamana ana' ka nyamana bulân, padâ andi' dhibi'. Laèr bulân mangkèn nyamaè Muhammad Muharram, Ahmad Rojab, lakè' nyamaè Muhammad Romdon, bâdâ neng è Sumenep dhâddhi bupati, Kè Ramdan, bâdâ ulama besar nyamana Said Romdon Al-Buti, mon binè' nyamaè Nia Ramadhani, soghi èkamanto Abu Rizal Bakri. Andi' dhibi' kaulâ bân sampèyan, laèr marè bulân Syawal binè' ta' napa, nyamaè Siti Dzulqa'dah, kor jhâ' nyamaè Siti Takèpè'. Andi' dhibi' nyamana bulân, pabhângghâ bân andi'in dhibi'. Karna neng è ka'anto nèka bâdâ tonggak sejarah, para tarètan. Anapa? Taon baru è dâlem Islam nèka èmolaè dâri bulân Muharram, nèka èkala' dâri peristiwa hijrah baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karna hijrah ka'dinto, para tarètan sadhâjâ, aropa'aghi tonggak sejarah berdirinya kedaulatan Islam. Ma' sanèka, para tarètan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendakwahkan Islam nèka, para rabu, èbâgi dalam dua fase. Toronna wahyu, risalah sè kodhu èpadâpa' sareng Rasulullah dâ' ka ommat, anèka durasina, bâktona adalah 22 taon, 2 bulan, 22 hari. Nèka èbâgi dua fase. Sè partama nyamana fase Mekkah. 12 taon, 5 bulân, 13 arè. Sè nomer dua, fase Madinah. 9 taon, 9 bulan, 9 hari. Dhâddhi sampèyan mon ngapallaghi è Madinah ghâmpang. Sanapa abit Rasulullah narèma wahyu bâdâ è Madinah? Toronna wahyu bâdâ è Madinah. 9 taon, 9 bulân, 9 arè. Sanga', sanga', sanga'. Nèka sanga' nèka angka keramat. Mangkana neng kanto NU bintangnga bârâmpa? NU bintangnga bârâmpa? Sanga'. Tadâ' sè bisa meddhâk ka bintang sanga' nèka. Tentara, polisi, bintangnga palèng eppol bintang empa', jenderal. Hotel palèng eppol bintang lèma'. Adâ' sè jhâpo' ka bintangnga NU nèka. Mangkana mon jenderal tentara terro andi'â bintang sanga', jenderal bintang empat tèdung neng hotel bintang lèma'. Sanga' apa? Mon kèyaè-kèyaè ta' patè rèpot, entar ka hotel bintang lèma', ngèbâ bu' nyaè pa'-empa', sanga' kèya, Pa'. Ghânèka sanga' nèka karamat. Èter-poter, èlè'-palè' pagghun dhâddhi sanga' kalè duwâ' bârâmpa? Ma' ta' tao kalèyan. Sanga' kalè duwâ' bâdâ bârâmpa? 18, angkana sèttong bi' bâllu'. Tambâ'âghi, sèttong tambâ bâllu' dhâddhi bârâmpa? Sanga'. Sanga' kalè tello'? 27. Duwâ' tambâ pètto'? Sanga'. Sanga' kalè empa' bârâmpa? Sanga' kalè empa' bârâmpa? 36. Tello' tambâ ennem? Abâli polè. Sanga' kalè lèma' bârâmpa? 45. Empa' tambâ lèma'? Sanga' kalè ennem? 54. Lèma' tambâ empa'? Sampèyan èlè'-palè' pagghun dhâddhi sanga' nè, èlè'-palè' pagghun dhâddhi sanga'. Sanga' kalè 10, 90, sanga' tambâ nol, yâ. Sanga' polè. Sanga' polè. Tapè bânnè ghânèka, NU bintang sanga' bânnè ghânèka. Kèng kateppa'an nèka. Dhâddhi ngapallaghi na sampèyan ghâmpang, 9 taon, 9 bulân, sanga'. Nah, tatkala Rasulullah bâdâ è Mekkah, para tarètan, Kanjeng Nabi nèka ghi' ta' bisa melakukan dakwah secara terbuka enga' malem mangkèn. Ta' bisa terbuka nga' nèka dakwana, ta' bisa langsung melibatkan orang banyak. Dakwana Kanjeng Nabi ketika Rasulullah bâdâ è Mekkah nèka pendekatannya persuasif, pendekatannya adalah door to door, dari roma ka roma, dari roma ka roma. Ta' bisa èbukka' nga' nèka, nèka ta' bisa ghi'an. Anapa, para rabu sadhâjâ? Karena Rasulullah ketika bâdâ è Mekkah belum bisa menguasai struktur politik dan belum menguasai pondasi ekonomi sè kowat. Dhâddhi, struktur politik è bâkto ghânèka èkowasaè pamoka-pamoka kuffar Quraisy, kepala-kepala suku, termasuk ekonomi. Bânnya' orèng sè tertarik maso' Islam, tapè dâri kalangan orang-orang lemah, dâri kalangan mustad'afin, karena Islam nèka memberi pembelaan yang jelas kepada kaum-kaum yang lemah. Islam abhilâ dâ' orèng-orèng kènè', bânnya' sè tertarik, tapè tako' ka jhârâghânna, tako' ka majikanna. Mangkana dakwahnya lambat. È Mekkah nèka 12 taon, 5 bulân, 13 arè, sè noro' ta' patè bânnya'. Ta' bisa nga' nèka, terbuka nèka ta' bisa ghi'an. Mangkana orèng-orèng Quraisy, orèng-orèng kuffar Quraisy, kuffar Mekkah, nèka terros keberatan dengan dakwah yang dilaksanakan Rasulullah. Membujuk, meminta Rasulullah agar berhenti berdakwah. sampè' melobi terhadap pamanda Rasulullah, Abu Thalib bin Abdul Muttalib, nabârraghi. Dhâddhi, orèng-orèng Arab nèka arayu Kanjeng Nabi kalabân rayuwân sè biyasana orèng lakè' nèka ghâmpang ronto. Napa sè ètabârraghi? Tello' hal. Tahta, harta, tahta, harta, wanita. Tello' hal sè ètabârraghi ka Kanjeng Nabi. Èkoca'aghi bân pamoka-pamoka kuffar Quraisy, "Lau arada malan, laja'alnahu aktsarana malan." Mon lakar Muhammad, ca'na orang-orang Quraisy, orang-orang kuffar, terro arta, ia akan kita jadikan orang yang terbanyak hartanya. "Lau arada malan, laja'alnahu aktsarana malan." Mon lakar Muhammad terro kakobâsaan, akan dijadikan sebagai raja di raja. Èdhâddhiyâghina sebagai penguasa. Mon terro binè sè pan-mapan, sè din-raddhin èpèlèya, èbâghiyâ kabbhi ka Muhammad. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab dengan tegas melalui pamandanya Abu Thalib bin Abdul Muttalib, "Wallahi ya am, law wada'us syamsa fi yamini wal qamara fi simali ala an atruka hadzal amr ma taraktuhu." Demi Allah, wahai pamandaku, jhâ' sakènga mereka meletakkan matahari di tangan kanan, rembulan di tangan kiri, meminta dân kaulâ untuk berhenti berdakwah, saya tidak akan pernah berhenti berdakwah sampai Islam diunggulkan dan yang lainnya diruntuhkan oleh Allah. Kanjeng Nabi ta' kasokan, èsoro berhenti berdakwah, ètabâri sabhârâng. Èangghep Kanjeng Nabi nèka menyampaikan risalah sangkèng terro fasilitas. Nya'-bânnya'an samangkèn nèka arebbhu' terro dhâddhiyâ pamimpin, polana terro ollèya fasilitas. Kanjeng Nabi bânnè ghânèka sè èkaterro. Kanjeng Nabi bânnè ghânèka sè èkaterro. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ketika ètabârin, ètolak sareng Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi ta' kasokan, akhirnya diputuskan, para tarètan. Èputusaghi bahwasanya Kanjeng Nabi nèka pola ta' kennèng pellang, èpatè'ana sareng orang-orang kuffar Quraisy. Mereka memutuskan akan membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èpatè'ana Kanjeng Nabi. Ètetteppaghi bâktona. Maka dâri panèka, akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èparènta kaangghuy hijrah. Èparènta kaangghuy hijrah. Dâri ka'emma? Dâri Mekkah dâ' ka Yatsrib. Sabellunna Kanjeng Nabi ka'dinto berangkat ka Yatsrib, ngotos Kanjeng Nabi. Pasèra sè èotos sareng Kanjeng Nabi? Mus'ab bin Umair. Èparènta sareng Kanjeng Nabi. Kaangghuy napa? Melakukan survei dâ' ka Yatsrib. Survei akseptabilitas. Kira-kira kalau Rasulullah berangkat ke Yatsrib, nilai terima dari masyarakat Yatsrib itu seperti apa? Karena mon ta' èsurvei ghâllu, jangan-jangan Kanjeng Nabi nèka ampon sasossa meninggalkan tanah kelahiran è Mekkah, berangkat ka Yatsrib, dhâggi' dâpa' ka Yatsrib padâ ta' ètarèma dakwana sareng orèng Yatsrib. Maka èangghep korang bânnya' hasèlla. Mangkana Kanjeng Nabi survei. Sè èpakon survei, jujur orèngnga. Nyamana Mus'ab bin Umair. Survei ka Yatsrib. Melihat, memotret kondisi real masyarakat Yatsrib apa adanya. Ècèk neng Yatsrib, luar biasa. Daya terima masyarakat Yatsrib ka Rasulullah luar biasa. Mon Kanjeng Nabi rabuwâ ka Yatsrib, ètongghuwâ è perbatasan, èsambuddhâ kalabân gembira sampè' pas ètabbui terbang, nèka sejarana, ètabbui terbang, èbâcaè napa? "Thala'al badru alaina min thaniyatil wada." Nèka penyambutan Rasulullah ketika dâpa' è perbatasan kota Madinah, saberangkatta Rasulullah hijrah dâri Makkah dâ' ka Yatsrib. Ghi' bâkto ghânèka ghi' ta' anyama Madinah, ghi' nyamana Yatsrib. Karena pon surveinya mapan, Rasulullah merencanakan keberangkatan. Madhâbu Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Abu Bakar, panjhennengngan noro' kaulâ hijrah ka Yasrib." Senneng luar biasa Sayyidina Abu Bakar. Èajhâk hijrah sareng Rasulullah, pèrak Sayyidina Abu Bakar. Dâri pèrakka, kemudian Sayyidina Abu Bakar nyarè onta, tarètan, duwâ'. Nyarè onta duwâ' sè ghus-bhâghus, èbelli sareng Sayyidina Abu Bakar. Sallè èkaollè onta duwâ' nèka, èbhâkta ètabârraghi ka Kanjeng Nabi. "Ngèrèng, Ghustè, ajunan pèlè. Dâri duwâ' onta nèka, sè ka'emma sè ajunan kasokan. Ngèrèng pon pèlè sè ka'emma sè ajunan kasokan." Tapè Rasulullah nolak. Rasulullah ta' kasokan. Èsoro mèlè duwâ' onta ta' kasokan. Ponapa dhâbuna Rasulullah? "Enten dhigghâl pon, kaulâ nyarè onta dhibi'." Èpaksa sareng Sayyidina Abu Bakar, "Ngèrèng pon, abdhina sudah siapkan dua unta." Karna èpaksa, terros Rasulullah nèko, "Ghi' ta' napa pon. Kaulâ ngangghuy onta sè èbelli sampèyan, tapè bârâmpa sampèyan règhâna mellè, bi' kaulâ èghântè'ana." Lha nèka mengandung satu pertanyaan, para tarètan. Anapa Rasulullah tidak mau menerima onta yang diberikan oleh Sayyidina Abu Bakar? Padahal sabellunna Kanjeng Nabi nèka biyasa narèma sodako dâri sahabat nèka biyasa. Sampè' neng Al-Qur'an nèka èteggessaghi awwalla sabellun ènassa ayatta, "Idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah." Dhâddhi, mon bâdâ ngadhebbhâ ka Kanjeng Nabi, èpakon asodako. Mon can rèng kanto, èpakon acabis. Paham, ghi? Nyabis artèna asodako. Aparèng sodako, aparèng obâng dan sapètorotta. Nèka kalampanna para sahabat ketika nyabis dâ' Rasulullah. Sampè' mangkèn padâ ètradisiyaghi bân orèng-orèng Madhurâ, orèng-orèng Indonesia manabi dâ' ka ghuru. Osom, ghi? Acabis dâ' ka pondhuk, dâ' ka ghuru, ka para kèyaè. Lha nèka asodako, acabis. Lha, nèka Rasulullah ta' kasokan bâkto ghânèka. Padahal biasa Rasulullah menerima paparèngnga sahabat. Tapi waktu itu Rasulullah tidak mau. Anapa, para tarètan? Ternyata koncina sanèka. Hijrah adalah suatu perjuangan. Hijrah adalah satu perjuangan. È dâlem perjuangan tidak boleh mengabaikan sekecil apapun potensi yang dimiliki yang akan disertakan dalam perjuangan menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri panèka, Rasulullah ingin berkorban sadhâjâna, bânnè coma jiwa dan raga, harta benda ètoro'aghi sareng Kanjeng Nabi. Nèka hikmana. Mangkana, para tarètan, samangkèn nèka kadhâng-kadhâng bâdâ sè sala paham. Karna Rasulullah adhâbu, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmih. Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malih. Wa man kanat lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatih." Pasèra sè andi' èlmo, sadaqah, berjuang dengan ilmunya. Pasèra sè andi' arta, sadaqah, berjuang dengan hartanya. Pasèra sè andi' tanaga kakowadhân, sadaqah dengan kekuatannya. Lha nèka akhèrra bânnya' sè parsial. Sè aromasa la bisa asodako kalabân èlmona, nganggep ta' osa makalowar artana. Sè aromasa polana makalowar arta, nganggep ta' bisa, ta' osa nyombhâng tanagana. Padahal sè èmaksod neng è hadis ka'dinto bânnè parsial. Maksoddhâ, mon orèng ta' andi' arta, bukan berarti tidak ada peluang untuk sodako. Ta' andi' arta, tapè bâdâ èlmona, èlmo toro'aghi, sodakoaghi. Ta' andi' èlmo, ta' andi' arta, tapè andi' tanaga bân kakowadhân, tanagana toro'aghi. Tapè andi' sakabbhi'na, toro'aghi sakabbhi'na. Dhâddhi bânnè parsial, bânnè pas tong-sèttong. Èajhâk. Coba torè mangkèn bâdâ acara lerpa' bersolawat, nolongin abersihan. Pas ngoca', "Bâ, kaulâ ta' osa abersihan, pon. Jhâ' kaulâ pon nyombhâng jhâjhân." Sè sèttong ngoca', Ta' langkong, ka'dinto bâdâ biaya yang harus ditanggung bersama, biayana korang, bâ saporana, kaulâ pon nolongè alako. Bânnè nga' nèka. Dhâddhi nèka mon sèttonga ta' mampu ka sè laèn, tapè mon mampu kabbhi, bisa èlaksana'aghi kabbhi dalam perjuangan nèka. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Man mata wa lam yura fi wajhihi atharun minal jihad, lam yalqa rabbahu illa ghayya." Barang siapa yang mati, yang tidak ada sedikit pun bekas perjuangan di wajahnya, maka dia akan hina menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa ma' sanèka? Hakèkatta, para tarètan, tidak ada orang yang tidak bisa berjuang. Tidak ada orang yang tidak bisa berjuang. Yang ada orang yang tidak mau berjuang. Dhâddhi, èkoca' orèng ta' bisa berjuang nèka sobung. Sè bâdâ nèka orèng sè ta' ghellem berjuang. Mangkana mon lakar abâ'na nèka ghellem berjuang, tadâ' sè ta' bisa, kabbhi bisa berjuang. Ta' andi' èlmo, andi' arta. Ta' andi' arta, andi' tenaga. Enga' malem mangkèn. Ghi' mon pas kabbhi nyombhâng tenaga, sèra sè majârâ taropa? Ghi napa ènggi? Karna orèng mon èsoro mèlè, bânnya'an sè nyombhângnga tenaga. Nèka bilâ'ânna neng è daerah Beliga nèka bâdâ masjid ngeccora ta' dhâddhi. Arè Jum'at takmir ngomommaghi, tan-tarètan sè andi' kasempatan èpènta'a tolong arè Ahad dâteng ngeccor. Sè èeccora coma pangimaman, lèbârrâ 3 mèter masaghi. Sè dâteng orèng 100. Padahal sè èkaparlo coma tenagana rèng 10. Karna sè dâteng rèng 100, pèssè sè èkabelli semmèn, èkabelli bherrâs. Akhèrra ngeccora ta' dhâddhi, coma makanè orèng. Dhâddhi orèng nè mon èsoro mèlè, lèburân aberri' tanagana bân obângnga. Tapè neng kanto bânnè parsial. Sè pon noro'aghi tanaga ghi' bâdâ rejekkèna, toro'aghi. Ya, tapè mon memang ta' sempat, ghi sè ka'emma sè bisa. Bâdâ ta' sempat nolongè. Bâdâ. Mon bâdâ pot-rèpot, ta' patè bâdâ neng è adâ'. Bâdâ napa enten? Tapè, mon ètanya'aghi kakorangan, neng dâ'-adâ'. Apa sè korang kèna? Oh, sèwana pentas bârâmpa? 2 juta. Iyâlah, engko' sè nangghung. Kalowar. Tapè mon èsoro nolongè, ta' patè cakang. Bâdâ sè cakang nolongè. Mon soro abersiyan neng dâ'-adâ'. Kèng mon bâdâ kakorangan biaya, makettek marghем. Ghânèka ta' napa saling melengkapi. Coma anjurna, mon lakar kaulâ bân sampèyan bâdâ, maka jhâ' parsial. Toro'aghi sadhâjâna è dâlem parjuwangan negghâ'aghi kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha nèka rahasiana, tarètan. Anapa Kanjeng Nabi ma' ta' poron narèma paparèngnga Sayyidina Abu Bakar è bâkto ghânèka èmellèyaghi onta untuk bersama-sama hijrah, tapè bi' Kanjeng Nabi èghântè'è biayana karna Kanjeng Nabi ingin berjuang total, artana, jiwana, ragana, pèkkèrra, èlmona ètoro'aghi sadhâjâna è dâlem berjuang negghâ'aghi kalimat Allah Subhanahu. È Nahdlatul Ulama ghi' nga' nèka. Kaparlowan NU kaulâ bân sampèyan berjuang NU ghi' kodhu ayo' karoyo'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa sè dhâddhi mampona kaulâ bân sampèyan ètoro'aghi ayo' karoyo'. Sè andi' tenaga, tenagana sombhângaghi. Tapè jhughân bâdâ artana, artana toro'aghi. Bâdâ tenaga bân artana, kaulâ bân sampèyan jhughân kaparèng sareng Ghustè Allah kaahliyan, èlmona, strategina, pamèkkèrra, toro'aghi. Lha nèka bânnè èsoro mèlè tong-sèttong, tatapè neggessaghi hakèkatta è dâlem parjuwangan nèka, tidak ada orang yang tidak bisa berjuang. Yang ada hanyalah orang yang tidak mau berjuang. Karna mon kaulâ bân sampèyan betul-betul mau berjuang, kabbhi kennèng toro'aghi bâdâ è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka akhèrra hijrah nèka luar biasa kesuksesannya è Madinah. Kanjeng Nabi bisa memperluas dâ' ka wilayah penyebaran syariat sampai kemudian menaklukkan Mekkah. La marè ghânèka pas hijrah, Ètotop sacara makani. Kanjeng Nabi adhâbu, "La hijrata ba'da fathi Makkah." Anapa para tarètan è Madinah ma' mencapai sukses luar biasa? Karena di Madinah Rasulullah sudah menguasai struktur politik dan memiliki pondasi ekonomi yang kuat. Sahabat-sahabat sè tergolong sahabat-sahabat Ansor, sè ghi-soghi, ètoro'aghi kabbhi artana è dhâlem berjuang negghâ'aghi kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana pas bitongan nèka èkala' dhâri hijrah. Karena hijrah nèka yang menjadi tonggak sejarah tegaknya kekuasaan dan wilayah penyebaran syariat Islam dan ajaran Islam. Lah nèka pas èbitong dhâri ka'anto. Di samping è dhâlem bulân Muharram nèka bâdâ dhina, bâdâ arè sè sanget istimewa. Sè neng arè nèka Allah Ta'ala memberikan kemenangan kepada nabi-nabinya. Allahumma shalli ala Muhammad. Memberikan kemenangan kepada hamba-hamba pilihannya. Molaè dhâri diselamatkannya Nabi Musa dhâri kejaran Fir'aun, sè kalabân cara Kanjeng Nabi Musa èparèng tongket, sè tongkedda ka'dinto aropa'aghi mukjizat bisa membelah lautan dhâddhi jhâlân, dhing la lèbât Kanjeng Nabi Musa bân rombongan, ètabâng Fir'aun bân rombongan maso' ka tasè', èpènthongngaghi polè, abâli polè ka tasè'. Ghustè Allah nyalamettaghi Nabi Yunus, nyalamettaghi Nabi Yusuf, nyalamettaghi Nabiyullah Ibrahim. Nèka sami-sami bâdâ neng è tangghâl 10 bulân Muharram, sè kemudian ènyamaè dhina Asyura. Lah nèka taon mangkèn, dhina Asyura nèka insyaallah dhâggi' tèbâ tangghâl 10 bulân Muharram nèka arè Sabto. Arè ponapa, Bu? Arè Sabto. Arè Sabto sè bhâkal dâteng. Samangkèn arè napa? Samangkèn arè napa? Arè Rebbhu malem, lagghu' Kemmès dumalem, lagghu' Kemmès dumalem, Jum'at tello malem aghi'. Lah, Sabto nèka nyamana arè taon mangkèn arè Sabto. Arè Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka alhamdulillah pon, insyaallah dâteng nèka. Jam'iyah sholawat. Bâ' Uwais pon dhep kanto polè, jhâ' ghi' ta' toron. Arè mon bâdâ sè anyar sè laju la kaloppaè. Pon. Nèka pamator ghulâ sè nomer duwâ'. Neng arè Asyura nèka para tarètan, bilâ? Arè pong-pong ghi' ta' èadhebbhi. Malè padâ enga'-kènga'è, moghâ-moghâ bisa ngalampa'aghi. Allahumma. Kaulâ matoro' èdhâbuwaghi è dhâlem kètab I'anatut Thalibin, tatkala nerrangaghi fadilana Asyura, syarana Fathul Mu'in, èsebbhut sèttong syi'ir, "Fi yaumi Asyura'a asyrun tattasil bihathnatani wa laha fadlun nuqil. Sum shalli sil zur'a liman ud waktahil. Ra'sal yatimi imsah tasaddaq waghtasil. Wassi' 'alal iyali qallim dhafara. Wa suratal ikhlasi qul alfan tasil." Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, neng arè Asyura, napa arè Asyura ghellâ'? Tangghâl 10 bulân Muhar, bâdâ 12 hal sè èanjurraghi. Bâdâ sanapa, yu? Bâdâ sanapa? Bâdâ 12 parkara sè èanjurraghi. Napa'an, para tarètan? Nomer sèttong, sum. Napa? Sum, napa? Apa? Apa? Kaulâ sampèyan èsonnattaghi, kèng mon bisa, jhâ' pangadhibi'in tangghâl 10. Paham, ghi? Jhâ' pangadhibi'i tangghâl, kembhâri. Tangghâl 10 kembhâri bân tangghâl 11 otabâ bân tangghâl 9. Dhâddhi, mon bisa, 9 10 otabâ 10 11, otabâ 9 10 11. Paham, ghi? Berarti mon apasa dâri tangghâl 9, dâri arè napa? Arè napa? Jum'at, terros arè Jum'at nyamana Tasu'a. Sè Sabto nyamana La nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' toman sempat apasa neng è tangghâl 9, tapè terakhir Kanjeng Nabi sabellunna sèdhâ adhâbu sanèka, "La in baqitu ila qabilin la asumanna tasu'a." Mon sèngko' ghi' odi' sampè' ka taon dâteng, sèngko' apasa'a neng è tangghâl 9. Ternyata Rasulullah tahun berikutnya sèdhâ. Ta' sempat apa? La nèka pas ca'na na'-kana' pondhuk ajhâr èlmo hadis, èkoca' nyamana sunnah hammiyah. Dhâddhi, èrencana'aghi sareng Rasulullah, tapè ta' terlaksana karena Rasulullah sèdhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Coma, kaulâ bân sampèyan nèka èanjurraghi abhidhâi orèng Yahudi. Orèng Yahudi pon apowasa neng è tangghâl 10 bulân Muharram. Dâ' remma carana abhidhâi? Tambâi, jhâ' tangghâl 10 malolo. Sanapa ca'na ghellâ'? 9 10, otabâ 10 9 10 otabâ 10 11, pon. Paham, ghi? Pon, nomer sèttong, pasa. Pasa. Sum. Sholli. Sholli. Nomer dua, sholat. Napa? Sholat. Dinah jhâ' ru-kaburu. Nèka ghi' nata, ghi' nata nèka. Nata, dhuliyân sè nata ghânèka. La kaburu sè budi ghânèka. Bi' ghulâ ghellâ' ngara ètabbhu'na ngangghuy ghoib. Èjhâk shalawatan kadhâ', kèng sashalawatan ghi' tokang tabbhun ghi' ta' dâteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer dua, sholat. Paham, ghi? Pabânnya' asholat sunnat sampèyan. Ghi ngala' biyasana kadhâ'. Napa? Molaè dâri kalowar fajr, berarti asholat sunnat dua raka'at fajr otabâ qobliyatas subhi. Marè sanèka sampèyan asholat duha. Paham, ghi? Duha nèka sampè' sanapa? Bellung raka'at. Otabâ sampèyan èpalaèn bân sholat isyrok. Karna bâdâ sè adhâbu, sholat isyrok nèka adalah duha, bâdâ sè adhâbu sholat isyrok laèn dâri duha. Dhâddhi bâdâ sè nganggep sholat dhibi', bâdâ sè nganggep ka'dinto adalah duha itu sendiri. Mangkana ngèrèng langsung duha bellung raka'at otabâ sholat isyrok dhimèn dua raka'at ta' pa-ponapa. Sè èmaos ponapa? Raka'at sè partama èngghi ka'dinto wasyamsi wa duhaha, raka'at sè nomer dua wadduha wal laili idza saja. Otabâ mon nyarè sè rèngkes, sè partama Al-Kafirun, sè nomer dua Al-Ikhlas. Marè sholat duha ngala' bellung raka'at, lanjhâng bâktona ghi' mabânya'a sholat, tambâi bân sholat sunnat mutlak sè laèn. Paham, ghi? Karna neng è kanto coma èsebbhuttaghi sum sholli, sholat. Pon, laksana'aghi napa sholat sunnat sè bisa èlaksana'aghi panjhennengngan, sè penting kodhu kalowar dâri bâkto sè èharammaghi. Bilâ? Antarana lastarè solat sobbhu sampè' kalowar arè, pas arè ongghâ tèngghina kadârâ satombhâk. Paham, pon, ghi? Pon. Sum, sholli. Nomer tello', sil. Silaturrahim. Dhâddhi nomer sèttong napa ghellâ'? Ulang. Nomer sèttong napa? Pasa. Nomer duwâ', solat, sè nomer tello', pabânnya' silaturrahim. Nyambung kaluwarga sè lebbi kowat. Otamana sè terancam-terancam putus bân kaluwarga. Mangkana hakèkatta silaturrahim nèka bânnè les-bâlessan. "Laisal muwasil bil mukafi, walakinnal muwasil ayyasila man qata'ahu." Dhâddhi, orèng sè ahli silaturrahim nèka bânnè orèng sè les-bâlessan. Sampèyan entar kon tarètanna, tarètanna entar ka sampèyan. Nèka les-bâlessan. Silaturrahim nèka lebbi ditekankan mon bâdâ kaluwarga sè para' pegghâ'â. Kaluwarga sè ta' toman entar, entarè. Kaluwarga sè ta' patè mapan ka sampèyan, entarè kaadâ'. Karna al-muwasil ka'dinto adalah ayyasila man qata'ahu. Bânnè sè les-bâlessan. Karna hakèkatta ihsan nèka, "Laisal ihsan an tuhsina ila man ahsana ilaik, walakinnal ihsana an tuhsina ila man asa'a ilaika." Jadi, ihsan bukan berbuat baik kepada orang yang berbuat baik, tapi ihsan adalah berbuat baik kepada orang yang berbuat jelek. Jadi, bilâ sampèyan èkanèyajâ, bhâghusè. Sampèyan èlang-alangè, parèng. Sampèyan èkamoso, pamapan. Nèka hakèkatta dhâggi' nyambung kaluwarga otabâ silaturrahim. Entarèn è kamma bâdâ bâlâ-bâlâ otamana sè mungkin ada perbedaan status sosial. Sampèyan tergolong orèng sè èparèng sareng Allah anugerah lebbi. Ya, termasuk golongan minas sogiyin. Paham, ghi? Termasuk orèng cokop. Samantara andi' kaluwarga, andi' tarètan ta' patè cokop. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Ghânèka lebbi ghâlluwaghi. Sambhângè, entarè, lebbi kowattaghi. Talè'èn ghânèka sè lebbi kowat, sè lebbi sekken. Nèka silaturrahim. Entarè tan-tarètan sè bâdâ è kamma sè jhâu. Pon, sum, sholli, sil. Mangkèn sè nomer empa'. Napa? Zur aliman. Ziarah dâ' ka orèng alim. Ziarah dâ' ka orèng alim. Otabâ ghâmpangnga acabis dâ' ka para kèya. È bilâ ghânèka? Tangghâl 10 bulân Muharram, dâtengngan nèka teppa' arè napa? Teppa' arè napa? Ziarah ka orèng alim, acabis. Otamana jhâ' sampè' kaloppaè, jhâ' sampè' lèbâdhi ghuru tolang. Onèng ghuru tolang, yâ? Onèng ghuru tolang? Can orèng kanto polè ghuru alif, onèng ghi? Polana ghuru tolang nèka ta' patè kabâca nyamana. Ghi napa èngghi? Ta' patè kabâca. Bâdâ sèttong ustad, nyamana misalkan Ustad Faris, saompama. Alumni dimma kèna Ustad Faris rowa? Palèng sè èbâca alumni Sidogiri. Alumni dimma kèna Ustad Faris rowa? Alumni Sarang. Alumni dimma kèna? Alumni Demangan. Alumni Nurul Kholil. Alumni Syekhona Kholil, misalkan. Alumni dimma? Paiton. Alumni Ginggung. Alumni Sakoraja. Alumni Lirboyo. Alumni Ploso. Sè èbâca biyasana ghânèka malolo. Ghi napa ghi? Ghi napa ghi? Ta' patè èsebbhut ghuru tolang sè bâdâ è pong-kampongnga. Padahal ghânèka sè ajhijhi'i dâri awwal. Ta' korang jasana ghânèka. Kèng kadhâng ta' patè èbâca. Èsebbhudhân biodata, ta' patè èbâca. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pon terkenal, pon dhâddhi man-ka'emman, palèng sè èbâca, "Alumni pondok pesantren ini, lulusan S1, S2, S3 di sini, atau dari pesantren ini." Sè jâ-rajâ sè èsebbhut. Nah, ghuru tolang nèka kadhâng-kadhâng ampo èlang bâcaan. Mangkana dhâggi' tangghâl 10 bulân Muharram, kaulâ pessen khusus. Pessen khusus, di samping ziarah ka para ulama sè la ampon kapra, ghuru-ghuru kaulâ panjhennengngan dâri masayi-masayi kita, jhâ' kaloppaèn ghuru Jhâ' kaloppaè ghuru alif. Paham, ghi? Ghi sè ngajhâri ghulâ bân sampèyan lèp-alèpan. Sè ngajhâri ghulâ sampèyan dhâri partama kennal dâ' ka alif manjheng ghi ghânèka. Ghânèka zur aliman, ziarah, entarè. Paham, Bu', ghi? Tapè jhâ' entarè malolo, yu. Ngartè? Jhâ' entarè malolo. Adâ' remma? Bângè. Bângè? Iyâ, angghi acabis. Paham, ghi? Mon sampèyan atanè, ma' ollè bâk-bânnya' 5 ton, ta' osa nya'-bânnya', 2 ton satengnga parèngaghi ka ghuruna. Bâjâ aghellâ', ra. Mè' alako ka Sorbhâjâ ollè 10 juta, iyâ 5 juta cabissaghi ka ghuru tolangnga. Bâdâ kanto? Bâ ma' tadâ'. Ghânèka ghâlluwaghi ghânèka ghulâ matoro' ghânèka. Anapa? Mon nyebbhut kèyaè-kèyaè sè maksud ghellâ', oh, santrè Sidogiri, santrè Lirboyo, santrè Ploso, santrè Sarang, ta' kabâter, pon. Èbâca man-ka'emman. Sè ghuru tolang nè ampo ta' patè bâdâ bâca'anna. Paham, ghi? Karna dhing Isarè dâ' emma kèna ghi' ngarè' ghuruna. Dâ' emma kèna bâdâ sè neng è tegghâl, bâdâ sè karo ghi' manjhâ', padahal ghânèka sè makennal kaulâ bân sampèyan lèp-alèpan. Dhing lo santrèna dâ' man-ka'emman, santrèna pon hebat. Kadhâng-kadhâng ta' patè enga' ka ghuru tolangnga. Kènga'è, 10 Muharram sambhângè, ghi? Paham, Bu', ghi? 10 Muharram entarè ghuru tolangnga. Sum, sholli, sil, zur aliman. Nomer lèma', ut. Napa? Nyapot orèng ghering. Paham, ghi? Nyapot orèng, nyambhângè orèng sakè'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sakè', bâdâ orèng ghering, bâdâ tatangghâna sampèyan sè sakè', sapot. Kèntarèn, aghânèka sapot. Orèng sakè', orèng ghering ghânèka èkèntarè. Paham, ghi? Èsapot, yâ jhâ' sapot malolo, yu. Adâ' remma. Nah, jhâ' sapot malolo, adâ' remma. Yâ bi-nyambi. Nèko la polana ngabâlâ Muharraman. Mon bâdâ rèng sakè' entarè ghi, siap, èentarè. Pas kaulâ bâdâ kabhâr. Jhâ' bâdâ rèng sakè' marè èsapot rèng bânnya', ghering jhân sara. Bâ, arapa ma' jhân sara? Bâdâ rèng dâteng 50. Entar nyapot rèng ghering, polana 10 Muharram. Sè ghering mellèya obât andi' pèssè neng 100.000. Polana sè dâteng bânnya' rèng 50, akhèrra obâddhâ ta' èbelli, pèssèna èkabelli ghulâ. Ghâbây ngangka'è biddhâng, ternyata sè dâteng ta' bângèbâ, jhân sara sè ghering. Yâ, sapot, beri sugesti, beri dorongan, sabbhâri, paham, ghi? Sakè' napa sampèyan? Adhu, kaulâ nèka èkennèng darah tinggi. Sanapa? 200, dhu, ghâmpang mon karo 200. Adâ' remma, sè pentèng jhâ' mèkkèr cem-macem, jhâ' ngakan dâ'-seddhâ' nya'-bânnya', ngakan tèmon kèra-kèra sabikep, sanèka. Bârâs, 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 sabbhâri. Nèka nè lemmessen, kabâlâ ka emma' ora'an sè kennèng pècet. Bâlâi, sehingga akhirnya ada semangat untuk sembuh. Jhâ' ko'-nako'è. Mon atèna ta' patè mapan makè nyapot rèng ghering, nyossaè. Sakè' napa sampèyan? Kencing manis kaulâ. Bârâmpa? 300. Buh, bahaya ghânèka. Ngastètè sampèyan. Abârâmma? Tatangghâ kaulâ ri'-bâri'ân kencing manis neng 200. Loh, samangkèn dâ' remma? To' pètton du malemma, èko. Adâ' sè kennèng kencing manis 300 jhân ngetter kabbhi. Dhâddhi nyelleppèn, memberi sugesti. Justru insyaallah kalabân panèka para tarètan, maka dhâggi' sè èsupot, sè èsapot ka'dinto ghâmpang dhuli bârâs. Allahumma. Mon pon bâk sara sè èsambhâng dâ' remma, bâca'aghi Yasin. Paham, ghi? Karna mon bâdâ rèng sakè' èmaca'aghi Yasin, insyaallah lekkas, lekkas matè. Yâ, mon la bâjâna matè, matèna ghâmpang husnul, bâca'aghi Yasin, du'aaghi, du'aaghi, otabâ dhâggi' beri sugesti, du'aaghi, du'ana sabâ' ka aèng, pas aèngnga bâghi soro ènom, ghi. Ghi, insyaallah bânnya' ghânèka semangat dan sugestinya untuk sembuh, ka'dinto akhirnya juga akan Boh, matè, sangko napa bi' ghulâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nyapot orèng ghering. Sum, sholli, nomor dua, nomor tello', napa? Silaturahim, nomor empa', cabis ka kèyaè, ziarah orèng alim, nomer lèma', nyapot orèng, pon, samangkèn nomer ennem, acella'an, wak tahil. Onèng acella'an, ghi? Andi' cella', ghi? Ghi, pa'-bapa' acella'an, ta' napa, Pa'. Acella'an sampèyan mènta ka bu'-embu'en. Mon embu'en sampèyan ta' andi' cella', Pa', ngala' neng è buri'en soblughân, langsung korapaghi ka matana, insyaallah ghâmpang bintel, sampèyan. Acella'an, orèng sè ghâmpang acella'an nèka, insyaallah, neng è arè Asyura acella'an, ta' ghâmpang sakè' mata neng taon ghânèka. Allahumma. Pon. Nomer ennem acella'an, nomer pètto' ngosap sèrana ana' ra'sal yatimi imsah. Ngosap sèrana ana' yatim. Tapè jhâ' osap malolo. Bâdâ remma. Berri' pès, kadhâng sè kerrep osapan. Pèssèna rang-rangrang. Sè dâteng èbuwân nga' mangkèn èsoro ngosap kapala ana' yatim, maju kabbhi ghântènan ka attas. Nèser ana' yatim, "Allahumma sholli ala Muhammad," ka attas. Èsosap polè ka kanan, èosap polè ka kacèr. Dhing ètanya'aghi, èosap rèng èbuwân, "Ollè bârâmpa na'-kana' yatim?" "Ollè 300 èbuwân." Aghânèka mon lè'èrra tapalè', ta' kennèng ghâbây meccè' ghânèka. Yâ, mon nyombhâng ana' yatim, ghulâ matoro', ta' osa lebbay. Paham, ghi? Kadhâng-kadhâng na'-kana' yatim èpaongghâ ka attas, èbâca'è puisi. Bâdâ ta' bâdâ? "Kasihanilah mereka. Kalau bukan kita, lalu siapa?" Nèser kassa', mènta la tako' don. Paham, ghi? Osap sambhângè, sombhâng. Mon parlo simbolik bhâi, jhâ' ta' osa parè' kabbhi. Pas pamaju ka attas, sambi èpuisi'in, èshalawatè sè las-mellas. Ghi mon orèng laèn, orèng laèn ta' napa. Kèng sè èkatako', tako' ada inferior. Mènta la tako' don. Padahal sè èmaksud kaulâ nèka bân panjhennengngan ngangka' sopajâ na'-kana' yatim nèka terangkat, sopajâ na'-kana' yatim ta' aromasa nisbah, pagghun aromasa jhâ' bâdâ orang yang memperhatikan. Sè palèng penting, real ponapa sè dhâddhi kabhutowan, ghânèka sè dibicarakan bersama. Dhâddhi, jhâ' coma neng è ghânèka malolo bâktona, tapè kodhu ètoro'aghi ada kepedulian dhâri kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ana' yatim. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka sè nomer pètto', pon. Tor lekkas, sè nomer bâllu', napa? Tasoddaq, pabânnya' asoda. Sè nomer sanga', waghtasil. Èsoro mandi. Mandi napa? Mandi, paham? Mandi rajâ. Ghi? Adus ca'na rèng Madhurâ, ghi? Mandi rajâ, èsoro atolo', èsoro mandi rajâ. Yâ, ma'lè ta' coma sunnat sampèyan mon sè andi' kalowarga, arembhâk bân kalowarga dâ' remma sè wâjibbhâ sanèka bhâi. Dhâddhi, mon kabbhi sanèka dhâggi', insyaallah pas abhâreng kompak salapangan, ta' nemmo rèng kapèr sè patè'na la. Mandi matè'è rèng kapèr kabbhi. Tapè nèka bâdâ tembusanna. Sè nomer sanga' èsoro mandi, sè nomer 10, wassi' alal iyal, ajembhârraghi dâ' ka kalowarga. Ta' langkong, Pa'-bapa', mon sampèyan biyasa aberri' bâlânjhâ ka embu'en kacong saarè 100.000, neng è tangghâl 10 bulân Muharram tambâi berri' palèng enten 200.000 sampè' 300.000. Poron, Bu? Setuju, Bu? Ngoca' cocok rèya, wah. Cocok rèya, can Bu Ibu. Pa', èdhâbuwâghi dâlem sèttong riwayat, "Man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura'a, lam yusibhu al-faqru tilkas sanah." Sapana orèng sè abhâr-jembhârraghi kalowargana neng è tangghâl 10 bulân Muharram, maka ta' bhâkal ècapo' fakir bâdâ è taon ghânèka. Allahumma. Dhâddhi, toma', Pa', parèngè sè lebbi dâri biyasana. Yâ, mon empèyan mampona saarè 50, arè ghânèka berri' 100. Mon biyasa aberri' 500.000, saarè ghânèka aberri' 1 juta. Pola bâdâ rèng kanto bân arè aberri' 500.000, bâdâ? Bâdâ? Yâ, pola bâdâ, kèng ta' ngako, kèng empèyan ta' onèng. Berri' 1 juta. Mon sampèyan biyasa aberri' bân arè 1 juta, berri' 2 juta. Poron, Bu? Poron, Bu? Sè bu'-lembu' jhâ' noro' ajâwâb, ghi' ta' andi' lakè. Muwasa'atul iyal. Lho, bu-ibu ngoca', "Mas, bâlânjhâ lebbi, servis memuaskan." Lagghu' mandi sunnat dhâddhi wajib, ghânjhârânna jân rajâ. Ghâgghâ' nèka, padâ èbungkos ibâdâ dâ' ka Ghustè. Yap-siyap, bapa'-bapa', malem 10, bâlânjhâna bâgi kadâ', Lè', lagghu', lagghu', atamba, Lè'. Nah. Ibu'en kacong ngoca', "Siap, Mas, siap, Mas." Lah. Sèpa' rè, sè bu'-lembu' jhâ' noro' aghellâ', ta' ngartè kakè. Arè 17 taon ka samping. Muwasa'a alal iyal. Ajembhârrâghi kalowarga. Insyaallah èjembhârrâghi rejekkèna. Allahumma. Pon. Sè nomer sanapa mangkèn? Nomer lèma' malolo, Cong. Sè nomer 11, qallim dhafara, ngetthok kokona ketthok. Ghi? Terakhir, nomer 12, wa suratal ikhlasi qul alfantasil. Maos sorat Ikhlas 1000. Bu, jhâ' ngoca' abbhu, yu. Kredit, kredit. Paham, ghi? Èkredit. Molaè jhâ' napa? Sobbhu, bâca pon, 200. Duha, bâca 200. Duhur, bâca polè 200. Kol 2, bâca polè 200. Marè asar, bâca polè 200. Ollè pon. Saarè ollè 1000. Otabâ sobbhu 250, duha 250, duhur 250, asar 250. Insyaallah ringan, ta' patè abit. Bâca'aghi Al-Ikhlas nèka 1000. Nèka bânnya' sakalè fadilana. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan bisa ngalampanè. Allahumma. Tapè mon èrencana'aghi, èsiyappaghi betul sareng kaulâ bân sampèyan, insyaallah kaulâ sampèyan bisa alaksana'aghi kalabân saè. Amin, Allahumma. Nèka 12 hal yang dianjurkan è tangghâl 12 bulân Muharram, teppa' neng arè Asyura, tangghâl 10 bulân Muharram, 12 hal èanjurraghi sè èsebbhut kalabân arè Asyura. Nomer sèttong, pasa. Nomer duwâ', solat, nomer tello', nomer empa', ziarah dâ' orèng alèm. Nomer lèma', nyapot orèng sakè'. Nomer ennem, acella'. Nomer pètto', ngosap sèrana ana' yatim. Ghi. Nomer bâllu' napa? Asodako. Nomer sanga', mandi rajâ. Nomer 10, ajembhârraghi kalowarga. Sè nomer 11, ngetthok koko. 12, maos sorat Ikhlas 1000. Lha nèka sè èlampanè sareng para salafun sholeh. Sè palèng penting, pessen dân kaulâ, dengan datangnya tahun baru Hijriah, torè kaulâ bân sampèyan sadhâjâna hijrah secara maknawiyah. Hijrah dalam arti kita berpindah dari hal-hal yang tidak baik, dari hal-hal sè korang saè menuju dâ' ka ponapa sè bisa marabu ridhona Allah Subhanahu. Karena kaulâ bân sampèyan akan menjadi orang yang beruntung kalamun kaulâ bân sampèyan mampu menjadikan hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Hari esok lebih baik daripada hari ini, dan besoknya lagi lebih bagus bân sebelumma. Dâ' remma kaulâ bân sampèyan menjadikan hari ini lebih baik daripada hari kemarin, maka pabânnya' kaulâ sampèyan melakukan introspeksi. Pabânnya' kaulâ bân sampèyan evaluasi, okor napa saos sè ampon èkalako kaulâ sampèyan, sè ka'amma sè korang teppa', kènga'è dâ' remma menjadi lebih baik, obâ ka sè lebbi bhâghus, ghântè ka sè lebbi mapan. Insyaallah, kaulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi orèng-orèng sè ontong. Amin, Allahumma. Serrèna samangkèn pon jam'iyah Sallu Community sudah hadir, dan insyaallah guru kita, idola kita ka'dinto, Kiai Karor Askhol, juga sudah hadir di tengah-tengah kaulâ bân panjhennengngan. Maka kaulâ ngahèrè pamator è malem samangkèn, manabi dhâri ponapa sè èatorraghi bâdâ sè lerres, semata-mata hidayana Ghustè Allah, mandhâr bâdâ barokah manfaatda. Allahumma. Manabi bâdâ sè sala, bâdâ sè lopot, bâdâ sè kalèro, kacangkolangan dân kaulâ, kakorangan dân kaulâ, nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.